Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Number one, all Rohingya Advice Group or tamam member an bála asó buli ummid gorir. Yián tu 4 minit 14 sekend ekkán clip. Gelde furu 13 minit 3 sekend ekkán clip. Clip iín hon moloi sábe hoiyé dé, hon zagat táke dé, iíno zano. Hon editing goijjé, edit goijjé, yiáno zano. Tóile hamúic accílam. 4 minit 14 sekend yián zetór laimmé ar hamúic ói tákile Allaye dóribo falla. Ar asé Arkan Rohingya Salvation Army, ibá honikka zoinna tonzim noó. Guruf ibár mazé bútoror bái enó asó, murubbi ókkoló asó. Kessú murubbi óiba diyó mamala iínor mazé diyan no de de no zane falla. ARSA hoóde ibá ki? ARSA ibár fisali, ARSA ibár cupaiya ras ki? Cupaiya ras ziín accíl iínoré ehón noiya government baindé fán gorí ARSA tonzim ibáre abar noiya tobdil gorér, hamúic accílam. Lekin tuáñra ziín iín goróra, tuñí honnúa tuáñre tuñí sinó né, tuñí hontú, tuáñre hontú dóri loi zai, alahandú no zano de manúic, alahandú cíkai, bondukor mara cíkai, 10 zonor muúntu hotá hondilla hoibó de iín cíkai, aziya tuñí de asé Háfez sáfor bonnai goríbolla manúic neelai diyó. Bonnai goijjó de evidence sára, document sára, uggúa moloi, tor nam aijjó nolor báico, zibá uggúa filluk asíya, 4 minit 14 sekend, clip iínoré video banai duñra bara, itar nam óiye de Moloi Háres, kemor mazé táke, ite uggúa Google Translate goróiya, ziín niki ARSAr mazé dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol accíl cupaiya ham goríbolla, honó din koumor muúntu foriso dibolla nuaiyúa. Foriso de dóite gile íbaye ham gorí nofarúa. Síyasot hodin eilla asé. Ehón zibá noiya government banor ARSAr mazé Amir sáfor, zibá banaiya oujutot accíl, rul kaida kanun iínoré báñgiyoré añára uggúa gorídde, eén hoiyóre tuáñra ziíne niki hoiyó de asé, iín añáráttu sóbut asúa. Iín pec kiyá gorá noza. Koumor bútore fitana noók, goloti óddin dekónor baade ítararé kessú buzáile buzí zaibói. Ibá ubá Amir sáb, Amir Muhtarom ibá nizoré cú aramoré cúri diyoré zoolot góllil goi de, iín fúnibolla noó. Iín fúnibolla noó mani, aziya Amir sáfor báiyor uore toómot lagor. Ze Amir sáfor báiye niki fura duniyair mazé duñra duñri goríyoré, nize baze meénnot goríyoré ARSA tonzimoré muúmikká loi zaibólla kucíc goijjé, kucíc gorát asíyo. Te aziya Amir sáb dóra foijjé dé dui juma noóiyo, tuáñráttu fet baijjé dé né, commander in chief bonibólla. Óne bonor nizoré nize. Tuáñráttu aró laek laek commander ókkol Arkanor zobinor mazé ham goródde asé. Nái de noó asé. Íinottú de eddúr, zimmadarilla fet nóbazé, hamana gorá forer hoi Amir sábe ziyán añáráre hókum gorí diyé. Yían mozin añára Mok Bormár loi fight gorát tákiyum, añára right loiyum, job tok ezzon ódda ARSA army basi táile ibáye añára larái gorí zaiyum, juab di zaiyum ducmonoré. Amir sábe banai diyé dé rul íin. Íinor mazé no táki commander in chief fet bazer, commander in chief loibolla kutta kuñur hodún neelai diyó, Háres hoiyóre zibá Busidongor Moloi Háres asé, asó sá, tui gom ói zagói báico. Tui fitana iín tui goródde. Tolla bóli Morkosor mazé hoobbar riport gorá giyé. Toré ezzone pawar diyé dé manúic tuáñró homódde. Aijjó lihaz gorí no, nam noloi hoóidde, táke tuñí yó ehsas óban koume nizam mari no táibo, iín koumor meénnot. Thaim diyé dé social mediat íbaró meénnot. Uggúa uggúa nizor gámor fúçattú diyé dé ibáyó meénnot. Bek diyé dé ibár gíno meénnot. Ki goródde, ki goitté soódde, awaz kiyólla kúlabódde. Háfes Umor ibá honnúa sinós né? Amir sáfor muk zubani, añára fúnaito sailé fúnai fariyúm, añára íin no fúnaidde. Háfes sáf ibá ubá, har zubane hoiyé dé, Amir sáfor zubane hoiyé dé. Hattú fúnibolla, mone hoór, arzu hoór, arzu ór, fúnai fariyúm incáallah. Sobut asé. Te aziya íba ziyólot foijjé motor aziya íbar hándan, íbar egena guccí, íbar meénnot goróiya dhendhák bandhák, íinoré fuñdor tole di tuáñra néki tonzim solódde? Ei gal maroiya, 4 minit 14 sekend. Moli sáb, ó misá hotá hádis Kuranor rocnir mazé hoiyó de 13 minit 3 sekend, tuáñre siní, tuñí ki ki loiyó, tuáñr bari hoçé, tuñí decór hon farar beggún zani. Tuáñrar iín icára gorídde, etala didde, gal kúliba, tuáñrar sobut ókkol duniyair muúntu pec goijjúm, baade tuáñrare koume sép felaibóu, sép felaibóu. Komandar uggúa noó, házaro komandar asé, Amir sábe banai diyé de. Amir sáfor ruloré mainto saádde íinoré foijjonto tuáñra cáñza dór, iínor riport asé. Gal kúlaba ódde né? Eé? Háfes Umor hoóde ibá Amir sáfe zubane hoóilde íin añára fúinnilam. Nosíne fán gorí hotá hoóa foijjé de kiyólla? Koumor bútore Ruáingga hotá buzí nofaitté, nofaredde manúic ó asé aijjó, étolla beggún ekkán ekkán zahér óile baade dahái dim éilla entezar goijjílam. Amir sáb fán neeli aiyók, yiánor entezar goijjílam. Tuáñra de yíanoddú sobor nogoillá? Eé? Amir sáfor fitbó ódde? Amir sáfor báiyor fitbó ódde íba honnúa? Sinó né? ARSA, Arkan Ruáingga Salvation Armyr nam diyé de íba. Amir sáfe hár mocuwara loitam de, aññí fólana Háfes Umoróttu eén hoiyé de íba Amir sáb. Te Amir sáfottú baait ói baade Amir sáfor goddari gorór, Amir sáfor rul nomanon mani Amir sáfor héyanot gorón, Amir sáfor baait mozin nosolon. Te tuáñra noiya gorí baait goródde dece dece, taái kut findíyoré ezzon de feçóddiya, eé, ar ezzone telifónor mazé hotá hoiyé de yían rekód gorí fúnaiyóre, Amir sáb hon hálotot ziyólor mazé íba Allah Allah goríyoré, hondilla hoctor mazé asé de, íballá tók de, fañssúa thiañ foóñsaiba, tók de íbar hóbor loiba, íballá ezzura bazu di feçáiba de zani, íbaré houwá kuçór mazé ho misil tuillé de, uggúa bazu loi. Córom nogoré, zimmadari komandar incíf añáre hoó, añáre hoó hoói cíñai doódde. Biyaddofor hónna silló ziyókkol.